na thlen hna? Rim ka theh ni ka lung leng ngai kan hun han kha. Rim ka theh ka lung hna leng tere. Vahui tlalong channel in nan kut kan tlaih hna. Atu kan biaruahnak cu Arkansas ah ummi Khambawi Dawt pa Pu Tum Peng he kan biaruahnak he dongh tiang na kan ngaihnak lai kan i nawl hna. Ani hi ar in caan saupi tuahmi si ca khan vei ah ar ruat cu zeidah lawh tite kha a tawinak tin kan van hal la le a dongh tiang na kan zohnak lai kha kan i nawl hna. Cun midang nih thei cio hna seh ti nan duh ah khan cun rak share khawh si ka dangdang ah khan rak put chih khawh si te kha kan van chim duh. Le vei ah kan bawi dawt pa biaruahnak caan ṭha na van ka pek ca khan kai lawm. Si, Keimah ka min cu Peng Hnin Thang ka si. Le biaruahnak caan ṭha kha na van ka pek ca khan kai lawm. Cun a pakhatnak te ah nangmah kong lam tawi te kha van kan chim kho ta law na khua cun na min le fa pe zat thlen na nei atu na umnak te kha tawinak te nan kan chim kho hnga maw? Si, chim kho ko. Si tu bantukin vahui tlung le vahui tlerlung he zong tonbiaruahnak caan tha kan petu kan Pathian si caah kan Pathian cung kan i lawm. Cun hika hmanh ah nau peng na cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha pakhatnak van chim ka duh. Cun keimah ka min cu Tumpeng Dawt ka si i Lupalung khuami ka si. Ka nupi hi Pi Siang Tin Sung a si. Salen khuami a si. Fa panga ka nei. Fapa pali, fanu pakhat ka nei. Keimah konglam ka umnak hi tu hi Arkansas, USA ah um lio si. Seh, ka lawm tuk hringhran. Nangmah konglam tawi na kan chim ca kan lawm tuk. Le an biahalnak khan man kal cawt ko ning la mu. USA ah hin sau na um cang maw ti te kha tawinak te man kan chim kho ta lo zeitik kum ah dah na phak? Si USA hin 2009 November, November thla ka phan i tu hi kum 14 kan ti la cu te si kum 14 hrawng si ko he si. Siseh siseh kan lawm tuk hringhran. Sau ngai na um cang tinak si cu. Le ar na zuat hlan ah hin mu ar inn na tuah hlan ah hin khoika dah na um le zei ria dah na rak tuan ti te kha tawinak ten na kan chim kho hnga maw? Oh si chim kho ko. Ar ka zuat hlan ah hin atu Firolai an ti i ngakchia an duh ngaimi chip company chip a chuahnak company ah khin kum riat rian ka ṭuan i Pathian nih a ka dawt i kum thum hrawng kha supervisor ah kanmah Laimi an um lonak hmunhma ah keimah te lawng kum riat chung rian ka ṭuan i cuka cun zong ahcun Bawipa nih a ka umpi i kum thum chung ka chuah tiang kum thum hrawng supervisor tiang dirhmun ka phan si. Tha tuk tha tuk. Nangmah hrim na rak fel ve tinak si. Supervisor nga hi ka han cun fawi lo. Ki Laimi holh thiam lo lak ah khan cun tlawmpal cu a va fawi pah nain mu. Nangmah ṭuannak cu Laimi zong ṭuan lo ti kha kan van theih le mah bang hna i supervisor na rak ṭuan khawh mi kha nangmah kha na fel zumh awk na tlak tinak kha si kan i lawm tuk hringhran. Le Arin hi teh sau na tuah cang maw? Zeitik kum dah tuah nai thok ti te kha? Si. Arin hi 2000 sorry 2020 December thla ah khan hika atu kan umnak Arkansas ah hin ka rak i thoknak si. Kum thong hi kum 20 te. December thla ah ka rak i thok. Si. Siseh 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 siseh. Kan biahalnak khan man arin ning la mu. Arin hi zei kan ti la. Na zuat mi hi mu na zeizat dah nan zuat mi si cun ar a ngan mi ma si fa mi ti te kha ya kan chim kho ta lo. Si tu kei ka zuat mi cu ar ngan mi si. Ni 54 le ni 4 ni 50 le ni 7 iti rong an duh tik paoh khan lak ca khan te ar ngen mi ti ko si lo maw ar ngen mi si ko. Ar in te atu in zezer hrawng dah nangmah nih na ngeih mi si tu na zohkhenh mi hi? Si atu ka zohkhenh mi hi Pathian nih thlua ka chuah ve i hmun thum ah ka nei le hmun thum ah si le hmun khat hi inn ruk hmun khat hi inn ruk hmun khat hi inn nga si le 43 pe 500 pawl khi an si. An dawng te na ngaw dih. Oh, inn ruk inn ruk inn 12 inn 12 inn 17 17 hrawng si tinak cu dawng te cu inn 17 hrawng si. Sereng sereng kum thong hnih le kum 20 le kum hnih si kum thum he kan rak rat lio kan cun atu inn 12 hrawng hrang rak neih lio si rua ka ti tu kha inn 17 na neih le tu mi man hngah ter hna maw zei zeitin thla nangmah nih na zohkhenh ning si? Oh, inn ruk hi pakhat hi keimah ka fapa kum 19 tlangval ve cangmi um le amah nih hin ha pakhat tiu cu kanmah kan chungkhat nih kanmah khuami kanmah chungkhat nih khan an hngah ve tu kanmah umnak tu hi cu tihin kanmah nupa rian nih kan zoh ve si mi mi ti ko sula family kanmah family nang hngah ti zongah ti khawh si ko si. Okay okay Laimi atu lolo se ahcun tamcem a ngei min sala dah ka ti ka dang kan kalnak tete an keimah zong arin kan rak kawl mu kan rak kenak te han inn ruk he ti inn li he ti cun inn riat te cu an neih pah nain nangmah zet ngai ngai hi cu a nei mi ka thei rih hna lo le a nei pawl sala dah ka ti airin ahcun. Ka si a si zong si kho men ko. A inn in cun mu vai a tam lei zong si zong si kho ve men ko si. Sareng sareng kan biahalnak kha mang kari ning la zapi nih arin kan cawk tikah han mu theih herh mi tete kan ti la cu mi tete hi chim awk a ṭha mi hna maw ar na cawk tikah a inn maw biapi maw cun a eka maw siloah zei bantuk na zeizat ar ti khi a biapi deuh mi tete khi nangmah nih khin nangmah na experience khan na kan chim kho hnga maw? Ah chim kho ko. Si keimah ka hmuh ning ka si ve ko ca khan te pai atu kan chim tikah midang nih an ruah ning salo mi zong tampi la. Sinain kanmah personal kan ruah ning kha si ko ca khan midang duh lo ning ka chim sual zong khan pakhatnak ah ka ngaithiam te ti zong kha pakhatnak ah nawl ka van duh hna le arin cawk ah hin cun keimah ka hmuh ning ah cun a si kho selaw kan cawk hlan te ah a men le zei kan cash flow an ti le maw cash flow mirang cun ti tikah cash flow cu a sullam cu kan cawk ding kan a men hi zeizat dah kan pek lai zeizat dah kan dawng lai i ar hi khokhat ah vui zat dah khokhat ah zeizat dah phaisa kan hmuh lai i zeizat dah bank nih an cik lai zeizat dah propane bill kan pek lai zeizat dah electric bill kan pek lai cu hnu ahcun a tangmi kha cash flow ti si le kha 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 a biapi ngai ah tiah ka ruahmi si ruang cu cash flow kha tuak setsai loin kan duh pat tin kan cawk ah khan cun a nu khan kanmah kha zei kan ti la kan pawṭam kho kan ti la cu na kha ca khan kha kha cash flow rian a ṭuan cash flow a work khawhnak ding ahcun ṭha tein al in a men le a income le a sining kha ṭha tein dothlat i cun aa keih deuh lo aa cash flow a tlawm deuh kan ti si arin a zuartu zong kha a si khawh chungin a men kha det khawh chungin det ve hna i anmah zong nih khan men kha an ṭum khawh nak ding ah khan kanmah zong tak tein kan i zuam ngai ha ruang cu amen kan ṭum kho lo ti lawng an ti i kan duh pet ti i amen fak tuk hna kan cawk sual ahcun a hnu ah kum khat kum hnih hnu ah khan kanmah ka ca khan zei kan tila kan tan ding mi fang khat um lo ah khan cun rian ṭuan kan ṭuan mi kha a laka si lai ca khan a pakhat nak ah cash flow kha zoh bak ding tiah keimah nih cu ka hmuh ruang cu amen fah amen atu lio ahcun arin cawk an duh tuk ti khan ramdang mi a hlein Vietnam hei ti bantuk Mirang mah Lau pawl zong nih khin kanmah Kawl miphun nih khin arin cawk an duh tuk tiah kan theih tik khin a si lo ning pi hna khin khi a kan zorh tawn. Kha tikah a pressure ṭha tein an order i a zeimaw cheu cu pressure nih a mi cu pressure nih a phup lo a men a fak tuk a tabaw ah ting 20 le ting hnih an hauhmi kha a pressure nih ting 20 lawng a puruk hnga. Asinain ting hnih kha an ṭum duh ti lo khan cun kan duh pat ti khan cawk ding si lem lo. Mah kha an ṭum duh lo zongah ah kan duh pat ti kan cawk si ahcun kanmah ca khan ka kan tan nem ti lo. Ka ca khan a herh bikmi cu bank he ṭha te i ruah i bank zong nih cun closing kan tuah khawhnak paoh cu a zeimaw cu an duh ve ko, kan tan tan lo, an tuak lem lo. Asinain kanmah nih kan ruah dingmi pakhat cu kan tan dingmi, kan thoh dingmi zeizat dah bill kan pek lai, zeizat dah electric bill kan pek lai, zeizat dah propane man kan pek lai, zeizat dah insurance kan pek lai, cu hnu ah kanmah kan tan dingmi zeizat kha a si timi kha kan cohlan te kha pakhatnak ah a biapi taktakmi si tiah ka ruah. Ka theih hrim hau tiah ka hmuhmi si. A kum phungphai te tahchunhnak ah mu kum cang tuk hna kan cawk ah khan cun zuar hna te a har deuh ding suma cun a no deuh paoh ṭhat te ṭha ko lai na khan mu a man hi te a man zong ka compare hau le nangmah na ruah mi te kha a man kong le a kum kong te kha Si. A kum a no deuh ṭha na ti ma hi? Ah, si zei thil paoh kum no mi ṭha ko. Inn zong kan cawk ah khin kum no mi ṭha ko. Kum no mi chia ti ka cawk a num lo. A ṭha dih ko kum no deuh mi cu. Tabua inn zong khi 1960 hrawng rak sakmi le 2000 hrawng 2010 hrawng sakmi cu a men ca kha rai si lo cu mu. Khi bantuk si ve ko arin zong hi. A no deuh mi fawinak chim ah 2010 he cunglei pawl sakmi cu a men zong fak bak ve, a ṭha zong ṭha ve, an ṭha ve nain zei kan ti la, tangka tam deuh nei mi ca cu mah kha cawk ding si ko e. Na a nei lo mi kan tampi ve tikah khan kan si khawh tawk cio in kan cawk ve mi kha si caah khan mu zei kan ti a ṭhat tia cun a thar mi ṭha tuk mete, ṭha tuk mete nain a thar mi kan cawk ding si ahcun a tlawm bik 15% or 20% kan dong phei hau. Kan dong lo cu cash flow ka tu ka chim mi cash flow khom ti lo, tang ti lo. Kha ca khan cun 15% kan dong hmanh ah khin kan um chung ah khin cash flow kha inn theng inn thing bantuk khan ṭha ve lo. Kha ti khan fian ding si. Natein van zuar ṭhan duh tikhin a tharmi cu hmaleng chiat tampi um ve. Um chung ah khan tlawmpal te cu tan mi tlawm deuh ve. Zuar ṭhan tikah khan zei kan ti la, a zuar fawi deuh cun tan tan deuh khawh si. A thingmi tu cu a men a tlawm deuh ve, a men kan cawk tikah arin men kha a tlawm deuh ve. Nain kan um chungah zei kan ti la, cash flow tam deuh kan tang ve. Nain zuar ṭhan tik tu kha a men kha lungphin kan zuar khawh ve ti la lo. Aw ka ti khin si. A men fiang bak ma ka men na le mi ah. Fiang ko. Atu lio te phaisa tu zong cu a kai ngai lo mu, interest zong cu kai ngai i van cawk tikah khin ai ke atu lio hin te ai ke ni te maw cun phaisa tu hi cu a tum tuk theng ti lo ti zong a tami khan um lo mu, cun a tum zong a tum kho men ko na khan atu lio hin te arin hi cawk ah ai ke ni te maw cun van hngah deuh khi a hau ni te maw, nangmah na ruah ning te khi? Si, atu lio hi tangka tu kai tuk ti cu USP cu li bang ah kan hin lio cu si mu. A kai tuk, tangka tu a kai tuk tiah arin cawk a duhmi ai thum ngam tampi keimah ka theihmi zong a mu. Asinain a kai zong ah vai a poi lo tiah cawk ai timin tampi ṭhiamṭhiam. Le keimah nih ka hmuh ka tonmi atu lio chin ah hin cun cawk ai timin tam deuh. An ṭhul hlei lo, tangka tu hi an ṭhul hlei lo. Le zahan zong kha kanmah loan officer pa he kan chawn le ei ponnak na tang deuh vak si ti. Ei ei hrawng hi te ko si lo mu. Tu lio tangka tu ei hrawng si nain cawk a duhmi tampi an um ko. Mah bu tu arin cawk ding tu kha an herh deuh kanmah state level le mu, kanmah tu kanmah kan umnak level hin hei chim duhnak cu tangka tu hi cu a duhmi ca cu a dawl hlei hna lo. Sanain a duh lomi ca cun tangka tu sang tu na let ve ko. Le tangka tu kong hi keimah ka hmuh ning ahcun kanmah kan hon ah hin sik in kan cawi le maw? Kanmah kan hon sik in kan cawi le atu hi 7 and 8 hrawng hra phan le keimah ka hmuh ning te ah hin cun a ṭumnak a ṭum lei tuk ca pen la lo, a ṭum hmanh ah tlawmpal dah a ṭum ti lo cun a kai lei peng a penh ko la ti khi ka ruah caah khan nain tangka tu a sang a sang ko ti a thei an theih ko nu bu zong chaw a duh mi an tampi ṭhiamṭhiam ko si ai timin tampi ko ti kha keimah ka hmuh mi si. Cawk ah hin a ṭha ko rua ti khi hapo nan rua deuh la dak ti ruang cu a kai chin ah khan cun mu tum lei nak kai lei kha zum deuh si caah khan fawinak in ka han an kan leh mi cu cawk zong kha poi lo, a kai deuh kho si ti kha vai a chim duh deuh mi si rua ti rua khan ka ruah le. Arin kong ah khan man kal ṭhan ko ning le mu. Midang chimnak cun arin hi vai ai kei lo timi an um. Ka zei hmanh kan tang bak lo, tikca deuh si ti timi zong khan um. Midang nih cun a caw lo mi khan kan hnabei khin nan sei nan sei ngai. Le tahchunhnak ah Nang nih zeitindah na ruah arin hi ai keih ko na nang tu tampi na im si ca mu. Ai keih ko na tu maw? Caw ko u ti thla nangmah nih khin dah khi zeitindah na hmuh ti te kha tawinak te ma kan let ko ta lo. Se ai ke le ke lo kha te ko na men ka har mi ai ke me ke lo ti na kha bak khal mi ste. Ai ke ma ke lo ti ah hin cun ai keihnak pakhat le ai keih lonak pakhat kan lih la aw. Ca fiang cem la dah te ka ruah. Ai keihnak vai pakhat cu tihin si. Mana bia ar kan van zuat tikah kan ar ti hna mu an van dam i kan ar ti hna thi lo thi lo te thi lo te an van um i te zei kan ti la company nan tep hngat ning tein an van an van dam i an van ngen i an van ṭhen ah khan cun ṭha tein tluang tein kan kal kha a keih tuk ko. A keih tuk mi si. Nain ṭhat ce cuah kha um kho lo. Ṭhat ce cuah kha um thiam hrimhrim lo. Mana bia flop vi khat kan chia hnga. A flop vui hnih nak kan ṭha ve ko. Ṭhat le chiat ka ti kan ai zul lengmang mi si le. A ṭhatnak kan tuah kha cun zei kan ti la punghman ar kan ṭhatter khawh cu ṭha tuk mi te. Um hmun phone um hmun in ai cawm mi ti awk kan si ko kan rian a fawi tuk ca khan ti. Le A ṭhat lonak lei kam in van chim bak tu ahhin cun zeimatin kan van a chiat i kan ar ti hna tam tuk an thi caan hi ti bantuk kan ual pamh ti hna rawh caan hi ti bantuk kan seh ti hna rawh caan hi ti bantuk mu kan arin ti hna a tluang lo tuk hi ti bantuk in a kal ah khin cun lungretheihnak tampi ve ke cu zei kan ti la mana bia althi ti hna kan van i mi caan kan ar van thi tuk caan ve khan cun na kha thawk na kha caan kan nei ve hlei lo nain a tlangpi cu chiat ce cuak khawh si lo ṭhat ce cuak khawh si lo asinain keimah personal ka hmuh ning ahcun arin cawk khawh i arin te i ṭha te kan um khawh ahcun a bai pawcawmnak ahcun a nuam bik si ko la tiah ka ruah. A ruang cu rian kan ṭuan ti lo ti awk ka si lo mu. Chungkhar te kan fale he khan hmunkhat te rian kan ṭuan kho. Bai upa ngakchia te lo khan hmunkhat te arin ah kan kal kho rian kan ṭuan kho le kan duh le ka cun kal kan duh kan ti cun thaithaw i hlan dungdang zongah tuakdak kan va kal le khan chun tlak kal ti lo khawh ko si ko. Ka ca khan a ṭhat a harnak le har lonak kan chim ahcun cun tu kan chim cu harnak kan ton ca har ve ko. Sinain kan ton lo caan la cu nuam tuk ve ko. Khaca khan a tlangpi man chim duhmi cu minung cu hohmanh tluang cuan ci cuah khawh si lo, har ci cuah khawh si lo. Cu kan tong la kan tong lo ti zong chim khawh si lo ca khan ti kan ton caan zong ahcun kan ṭha ṭhan te ko la timi thinlung te kha kan van nan hemh ṭhan ve tawn le ca cun cu a nuam ngai ko tiah ka ruah ko. Nuam ngai ko tiah ka ruah ko. Minung cu sipuazi paoh cu mu. Si. Maya on caan um rai sung caan um rai kha si ve lo mu kan chim bang khan arin zong a tluan caan kan kei lo an timi khi a zei ruang deuh ah si hnga nangmah an khet flow ma tlawm deuh hnga maw zei ruang deuh si hnga ti khin van chim awk hna ṭha maw? Ṭha ve ko. Voi kan kei lo an timi khi zei kan ti la an rak cawk hlan ah khin cap flow hna ṭha tein check check lo ti kha kan hei thei ve thlu hna lo maw cap flow ṭha tein check check lo cun a bana bia kan rak cawk mi hna kha kan rak cawk mi hna khan kum khat ah khin tingli in kham sang ha ku tingli in kham ning in bank na kan tuak piak cang asinain mah hna zat kan phak lo kan kai ti lo cu Makha zat kha cu kan phak ve hrim hau. Cun tam u hi cu kanmah Laimi, kanmah Khrihfabu chung zong mu ka hei theih mi tawk ah cun a tam u cu tingli phan tingli chuak mi kha tingli cheu na kan phakter ko hna tinga zong phakter mi kan um a phone kan lot hna kan ti cu a ruang cu cu hlan nak atu cu phei zong kha tang dah sang dah cang cu khate ah khan atu kan i keih bak lo timi khi cu keimah ka hmuh ning ahcun an rak cawk lio i income nak hin an tlawm deuh la tiah ka ruah. An rak cawkmi nak kha an phan kho hna lo income. Pakhat cun an i keih lonak kha zei kan ti la an ti ruangah maw zei kan ti la an rawl ruangah maw pakhat khat ruangah lungkhen in ar an then an then khawh lo ah khan cun vei an i keih la lo hnga mi si ko. Le a tlangpi in an i keih lo an ti lengmang mi khi keimah nih ka hmuh ning ahcun An rak cawk lio ah hin Cape flu ṭha te an check chek lo. An check ko ṭung i bank nih hihi cu nan caah a ṭha ko a za ko timi ning tein loan an coih ko ṭung hna i a hnu in kan i kei lo an ti siak an cun an rak cawkmi hna preview owner kha income an phan hna lo tiah ka ruah. An phak hna lo cu a kei awk ṭha ti lo. A van fiang ko lo ma? Si, ma ka ke keimah an ka zumh. Fiang ngai ko. Fiang ngai kan lawm tuk hringhran. Le Laimi hi arti siseh, ar in siseh mu a phun kip kan caw. Cun a cheu cio Turkey zong an caw an caw ro dah ka ti. Mah tikah khin nangmah na hmuh ning ah nang cu ar zawn na si caah mu kha zong kha na dothlat ko la cu dothlat ti ahcun ar ti zong kha nangmah si khawh tawk na dothlat la le a ṭha deuh ti khan nangmah nai hammi kha vom la le khi tikah khan ar ti maw nangmah pumpak ca mu a ṭha deuh na ti cun cun Turkey zong cun si lo le ar amah ar a ta sa kan ti la cu a sa bak te mi hi nangmah nih hin zei dah na hei uar deuh nangmah na hmuh ning te kha. Se keimah nih ka hmuh ning in ka van chim ko la le a ngaitu dang zong nih khan kan chimmi ah khan pakhat deuh kha a duh lo pakhat kha a duh deuh ti tu khan ruah ngeih piak lo khan te mah ruah ning te tu kha van chim si ko ṭhan si ko lai i arti le a ar sining tlawmpal te ka van chim ta la maw keimah hmuh ning ka ton mi ah maw kanmah khuami zong he arti zong ka cawk pi hna an um len ve ko le arti hi tihin si arti a cawmi hi zei kan ti la anni khi expand kha hen ding mi ah khan tangka a tlawm tangka an hmen an hmen le ah khan a tlawm deuh ve a hmen ding an nei tuk lo a biapi cen ni electric bill electric bill bak kha number one si le insurance ka ca ho va pek cio si le maw electric bill lawng he an nih hi tam deuh an pek bill khi zei kan ti la expend le khan tangka tam a chuak lo a chuak le khan maw sinain an thazaang tu cu caan tam deuh an pek ve thazaang kha zing rianṭuan caan kha an nih cu an duh zong zingka paruk an tho i ti bantuk maw pasarih an tho i ti bantuk khan an duh zong ah caan te khan punghman te an tho le punghman te arti an char an char khawh khan an din an duh an kal zanlei sang kha vikhet trip kha an man neh ve lai lei he kan ta cu lo thawh bantuk si ve ko zingka kan tho le lo kan thlo ei hlan maw ei khawh in taba na kan kal kan duh paoh kan um le zanlei ah ni nem hnu ah lo kan thlo ṭhan kan lawi kan it okay bantuk hin arti cu an rian ṭuan ning khi si le an caan tu kha tam deuh ar in pek ruang khan an bill kha a fake explain kha an hmen ding mi khi a tam tuk ve lo le kan nih a ar tu cu ti khan si ve lo a ar tu a tasa pawl tu hi cu kan rian a fawi deuh ve kan nih cu ar hong la van dia khan kan fale rut rut sata kum bantuk nih khan kan tuah dih le ka cang ka cu zaang dam tein kan huam tuk kan va tho la ar kan va ar thi kan va char kan chal nai pakhat pahnih kan chal lam cu kan duh le kan i din thai cang asinain kan zaang dam ve nain a hmen le tam ve a hmen le kan nih electric bill pung hma kan pek hau propane kan timi an no lio i zei kan ti ai arin chung 90 degree rong va lumter nak kha ka ket kan hmen Maka kha ket kan men ket men khi punghman in kan pek ve. Fawi na cu khuasik na cu thonghla thonghla thongkul to kan pek caan um. Na kha pawl kha arti jan nih an pe ve lo. Le an thazaang tu khan caan tam deuh an lak. Le keimah ka hmun ni ṭha deuh ma ṭha deuh lo ti ti ah khan cun mah chungkhar ning sining nei le ti. Atu keimah ka dirhmun ah arti zuak kho ding ka si lo. A ruang cu ka fasem nei mi ka si ti khan keimah lawng arti char ding cu ka char kho la lo. Ka ca khan kan nu he khan cun kan keimah nuva i ṭha te khan kan char khawh khan cu ṭha ko ee. Fasem nei mi ca lam ca arti cu zei te men kan kai lo. A ruang cu kan char lo cun income kan nei ti lo. Ka ca khan arti ti cu fala a tla cang mi a lawng khang deuh mi ca khan cun ṭha tu ko nuam chin an char lam a rian ṭuan kan ti cu mu an char le tangka hen nak le khan lungre an thei lo. Cun le zarkhat vikhat in punghman ngun ngui in nei income an nei peng. Tangka dong chet lo. Kan nih ar tu cu thlahnih hrawng hra thlahnih le cheu hrawng la kha kan thok ve tiken a caan tangka kan dong cang zong ve. Nain a rian sining le a hmen ning cang le zei kan ti la a phaisa chuah lu ning cang kan tuah khan cun zei kan ti la mah le kanmah ke interesting cio ka si le mu a keimah family sining in ca arti cu ka zuak kho la lo. A ruang cu fasem nei mi ca cun kan char kan char nak ca kan nei ti lo cu. Si a van fiang bak ma? Van fiang ko, van fiang ko. Arti kan ti arti kha khat ah voi hnih peng kha char sarua ka ti le cun ar kha te nan rian ngan bik kha a thi mi kawl kha ma si ma khi sa ko lo ma? Si a thi mi kawl sa ko ar a hon lai ah khin setup kan tuah kan ti la cu setup lak lak kan van tuah la fale hi kha tu kan ti bantuk khan kan family block lak kan van tuah khan kan tuah dih khan ca ar van ra le ar van rat ke cun zei kan ti an hmiat lio na cu charam foi ti cho ai pakhat na nuva chalam cu nai pakhat pahnih kan ra lo tu kan ma ar batu arin pawl in khat in ruk na cu mu le thimi kha kan chal le kan char ko cun Zanlei mui hnu na khan pa lawng na khan dul dak duk dak te ar ri kan bi ta. Nai cheu hi te ko si mu. Kan va bih le khan a that ding ko si kan lawi. A that lo si le tlawmpal hna kan va rau deuh ve. Aw te khin si ko. Kal cu kan kal lengmang ve ko nain kan nih khi cu va check up lawng si cang zan lei kha cu va check up lawng si cang. La thi char tu ko cu pung han deuh kan char ve ko. Siseh siseh kan lawm fiang ko. Le arin cawk tikah hin teh mu. State tampi state sawm ngam tikah hin khoika state deuh ah hin thla ar zuat hi ai keih hnga tahchunhnak ah Texas hei ti bantuk cun Georgia hei ti bantuk khi a phun kip um tikah khin Laimi hi kan theih tawk ah Arkansas hei ti le Missouri hei ti phai khi tam deuh kan thei lo mu. Nangmah na hei theih ning ah khin a ki deuhnak khi maw ai keih hnga na hei ti maw a lum deuhnak khi thla ai keih hnga ti. Cun ar hi a ki ah khin maw thi deuh maw a lum ah dah thi deuh ti te kha nangmah na hmuh ning te kha ma kan chim kho ta la. Si a si ceih kong le weather kong ah hin cun ka ti ka ti tikah ngaikuang hmanh nih ka umnak tili lian ti si le mu ka umnak kong kha van chim zong fawi te ko sinain kha kha ka chim duhnak si lo ka mah umnak theng kha ka ti duh ka sawh duhnak si lai si loin keimah ka hmuh ning te ahcun a si teih ah hin a biapi taktak mi pakhat cu weather hi pakhatnak ah ka ruah. Weather hi a ruang zei ruang dah pakhatnak ka chiah ti ahcun a kih tuknak ah le ar an ṭha lo. An ṭhat lo pinah ketmen tam tuk kan dih la. Kih tuknak ah cu mu ar lungkhen an ṭhang kho lo. Propane kha a hlei pin kan dih la. Cun a lum tuknak khan le ṭhat hoi lo nak a ruang cu ar an tu kan mah kan ar kan zuatmi pawl nih 50 na 50 le nga na 60 hra i weather te hna lenglei 109 110 te hna a phak kan cun Zeikhit an an calh ve ti lo. An calh ti lo le khi tam tuk an thi kho. A ki roza an thi lo. A ki roza an thi bal lo. Natin ket kha eh peng kik la se ti ket kha eh peng hau cho. Ket ai mi kha tangka lamang kha lia a zuang kan ti la chu. Na a lin tuk nak tu kha cha ar kha an ngen an calh ti lo an thi lemang. Le weather ah hin cun keimah ka ruah ning ka hmuh ning ah cun atu i North Carolina hi te bantuk mu Georgia hi te bantuk pawl khi a ṭha ngai weather cu a ṭha ngai cu kanmah umnak zong hi a ṭha ve ko ṭha ve ko khika zong hi a kih tuk ah kik tuk lem lo February thla hrawnghrang hi tlawm a kik le maw cang ko cu kan nih cu a linh cem ah za le pakhat pahnih hrawnghrang si ko summer time zong maw le weather hi biapi ngai pakhat nak ka chia cu pahnihnak ah state kong ah kan si ko ca kan te Ar company umnak kha zoh ngai hau. A ruang cu company pakhat te lawng hna umnak khan cun zei kan ti la hna ngam deuh lo. Zeimatin nai zong kha thaisun dok an shet dong le Laimi tampi kha shet dong kha tal chaw. Cu kan mah umnak zong an shet dong cu thaisun pakhat ka mu nan kan nih umnak zong an shet dong ko nain a thetnak cu thaisun kha hmun hnih hmun thum a um tikah khan hmun khat an shet dong hmun khat ah kan fonh ṭhan. Khi bantuk mu cun le zabana bia ka tu kan mah umnak hna cu company pathum pali num le Tyson, Simon, George, Okay Food timi num le te kan ti la zeimatin pakhat sipuazi tlak sual zong khan pakhat ah khan vai fonh khawh zong khi si khe khe cha khan ar company hi phun zet dah um timi biapi ngai state ah han cu mu mana bia Tyson lawng bak umnak nak cun nawl an nei tuk cang khi le mah kan rei ti lo an duh ah khan cu mu cha khan a state ah hin cun a si khawh ahcun company ar company phun zeidah um timi khi ka theih khawh ah khan cun a ṭha ngai pakhat lawng si lo khin pahnih deuh ma pathum deuh ma ummi ah khan cun caw kho hna seh ti khi keimah nih cun ka duhnak si. Van fiang ngai. Ar contract ar van pek company pakhat pio zong pakhat van pe tu um kha va pi Si nak cu te. si si si. Si si kan lawm tuk hringhran. Arin hi a cheu nih cun khuasik ai keih timi num la a cheu nih cun ṭhal deuh ah gate man kha a timi khan um la nangmah na hmuh ning ah hin mu khuasik ah hin ma ai keih deuh cun ṭhal deuh ah hin dah ai keih deuh nangmah na hmuh ning kha cun ar hi nan nih nan zuatmi hi ni zeizat ar si cun a tam deuh hi Zeitik hrawng ah dah mu an lak le zeitik tiang ka thla ar zuat si deuh a tlangpin ti te kha mah nih ar ngan maw ai ke deuh ar fa mi dah ti te kha Si si kha si. pet lai khan bang let kho ta lo. Si zeitik caan ah dah aa ke deuh ti tu ah cun kanmah umnak state level ka chim cang la le te ruang ka dang state ka theih na lo ruang kan mu. Zeitik rong dah aa ke deuh ti ah hin cun kanmah state sining hin cun ṭhal ahcun a ke deuh tuk mate. A ruang cu ṭhal ahcun electric bill he thong li thong li thong ruk hrawng ai pe ko si ti. Kho khat a kan zuar khin mu. Thong li thong ruk hrawng khi kan hei pek hnga. Le khuasik tu ka cun kep men ka thong hlai nga thong hra hlei nga kan pek cang caw. Ka ca khan khuasik ah kan men mi ka tam deuh ca khan ti. Thal la han cun kep men khom ve ti lo. Zakhat zahnih zathum zali lawng si kan ti la cang cu te. Le thal ah hin cun a ke che ka phone ah chim cu April April thla in November thla tiang cu a kaih ko. Hi tiang cu a lum a lum ko. Le ca khan thal thal lei deuh han kan kaih deuh. Thal ahcun kan kan ti kan mei men lawng biapi si ve cang le arti bantuk ko si ve cang ka ti la cu ket men kan mang ve ti lo mu. Ca khan thal ah cu tlawmpal cu kan kaih ko. Cun tu na vang ka hal mi ar ngen mi ma ar hni mi ma ti mi ah khan kha zei dah a ke deuh ti si tikah khan atu kan mah umnak Chin nih han cun ar hmi mi hi ni 30 le ne nga na ruk ni sarih ni riat an zuat ca khan te le kan ni ar ngen mi hi ni som ar ngen mi zong Simon le Thason kan um rih lo mu. Ar ngen mi hin Simon hna cu ni 50 le ni sarih ni riat kan zuat thla hnih deng te ko sila te thla hnih deng kan zuat le ar mi mi hi thla khat le cheu thla khat le zarh khat hrawng zuat kan ti la cu te ka khe sila ka zei dah a kai deuh ti han cun an a total income bak in kan tuah khan cun ar mi lo tam deuh kho ko. Aro ar mi cu tlawm bik vui ruk an zuar kum khat ah hin kan i ar ngen mi cu vui nga kan phan deuh lo. Vui ruk kha vui nga le vui ruk in kan kal ka ti la cu te khatia khan ar ngen mi khi income va tam ar mi mi khi sorry ar mi mi khi income va tam deuh hmen selaw phennak tu khan ar mi mi khi tam deuh hmen hau. Na van fiang ko ma? Ket kha kho khat ka ket kha ning ti khan kanmah nak ah hlei deuh hmen ka ti la cu. Ket an nom lio cu ket cu 90 degree si caw. Ka ca khan explain ah khan ar mi mi tlawmpal ti khi a tam deuh. Naka a kan kan hmuh mi a kan tei zong ah khan explain khi tlawmpal ti khi a tam deuh. Le keimah zong khi a hme mi na duh maw duh lo tiah tin kal na kei a zei paoh poi ka ti lo. Hi ti hi tu ah khan cu a hmian hmiah pah ko na tein ar hmi mi kha cu vui ruk kha sadak tuah hau. Ar ngen mi cu vui nga hi ti ko cu vui li cheu kan tuah tikah zei kan ti la setup khan kan tet ta ve. Na ar hmi mi kha cu setup kha zaang hlei an cawi ve nain a thi mi chara khan zaang tam deuh ve. Kan ni tu kha setup kan tet ta ve na a thi mi chara khan tlawmpal kan re thei deuh ve. Ca cu hi ti hi tuah ca ai ai hmi ai hmi pa ko ko ti la cu ci le a income zong ah hin a zei kan ti la a ngen mi le hmi mi tu kan ai dang lo. Ro cu kanmah ar ngo bak ke ar hmi mi he ar ngen mi he zuam mi kan um hna le kan income kum khat chung income man chuah thiau kan cun te kan te an la lau ko na tin A pawng zong rit deuh ve la ti cu. A pawng kal ko la te. A pawng zong kal ve te khan ar hmi mi kha a hmiat deuh te ar kha tampi chia. Kan ni kha ar kha pawng a pawng tam deuh ve ca kha tlawm deuh an chiah ve. A khauh kha tlawm deuh ve. Kha kan si ar hmi mi tu kha pawng an hmi ve. Ar tampi an chia a tu lu tu chuak ka dira chite tu lu tu an zuar explain kha tlawm te kha a tam deuh ve ko. Si a van fiang tak ma? A van fiang ko, van fiang ko. Le kan lawm tuk hringhran. Le arin hi ramtang na umnak zong cu saupa ve cang le mu. A nuam ko na ti maw arin nih a nuam cem na ti mi cun phunkhat le arin ah a har cem na ti mi phunkhat te kha pakhat veve khan na kan chim kho lo kan duh ko nangmah na feeling te kha mu. Se a nuam cem mi le a har cem mi se na van ti bang kan te tuan deuh ka bei he kan ai lo pah deng ka answer kha tuan deuh i a cunglei deuh i ka van answer mi kha ai lo pah deng le a nuam cem tiah ka ruah mi cu zei kan ti la tuan deuh ka chim bantuk khan kan nar te hna Pathian nih a van umpi hna i mu cun kan van ṭhet caan ar ṭha hna kan i ton ve caw ar ṭha ṭha hna an va kan pek caan i kan nar te hna an van thi lo lo ah khan cun zei kan zaang dam tuk in rian kan ṭuan zaang dam ti kan rian kan ṭuan i kan van zuar ti zong ah theipar kan van hmuh ti zong khin kan ruah ning nak leng paisa zong kan hmuh a lut kan ti la cu ruang cu zei ar ṭha hna kan ton ve caan si ca khan mu khi khi bantuk caan kha a nuam tuk mate a ruang cu tuan deuh ka chim bantuk khan zaangdam te rian kan ṭuan ṭung i phaisa thong kua hra te kan bank i a van luhmi khi te khi kanmah zong khi ua hrau rian ṭuan nak kan cun tam tuk kan feeling kha ai dang te ah khan a nuam ngai kan thei le a har caan man ti ah khan cun kan van chiat caan i ar te hna alṭhi pi rai kan ban mi caan mu inn khat ti na a thong te ban thi caan ve kha har bak ve a har ve ko nain zei kan ti la kanmah duh bang si ve lo ca kan van chiat si ca kan ti van chiat khi cu van chiat pe kan ton cu ti kan lung ka van nan hnem mi than le a har lio caan zong khin a tha than te ko la ti khi ṭhat caan phan ve te la timi kan van ruat tik kan lung zong kan van in hem. Cun pakhat te kan nih umnak lei kan van ṭhatnak cu Khrihfabu kan nei. Cun khuami zong tampi kan um tik khin kha bantuk harnak kan ton caan zong khin zei kan ti a har tuk kan ti ko nain kan van na phone kan van na chawnh cio khan cun loklak ti kan van na bawmh chanh cio khan cun khi chakhat te khan kan rian kha kan dim lemang kha ca khan zei kan ti la ami khi a biapi ngai pawngkam ah Khrihfabu ma sio le pawngkam ah miphun hawi dang bawmchantu an um lo timi ti khi a biapi ngai mi sa khan kan nimnak lei cu harnak kan ton caan zong khan kan i nuam ko. A ruang cu bawmchantu tampi kua kan sak ca kan te ca khan an vai harnak le nomnak ti ah khan cun zei kan ti la harnak an ton caan cu kan lungre thei ve tuk mu te sina bawmchantu nih khan kan lungre theihnak le a harnak tampi a kan chawn lunglawmhnak tu ah khan cun zei kan ti kan van ṭhet caan nih kan ar ti hna kan ruah lo ding pi hna pawng lam van tlai caan ve cun kan i nuam tuk ve ko ti kha an chim ko van duh. Si si. Van pe ko rih si lo mu. Nangmah nih na feeling na va kan chimmi kha vai ah kan van theih le zapi nih arin zei kan ti le a thi a thimi atu na van chim bantuk khan a thi min tam na ti tikah khan teh zei ruang deuh ah hin dah ar an thi hnga? A ki tuk ah maw an thi hnga, a lum tuk ah cun a zei ruang deuh ah khan dah nangmah a tlangpi na hei theih ning ah ar an thih cem hi a ruang bik hi nangmah nih khan na tonmi te khan va kan chim kho ta lo. Ar an thih cem ti ahcun zei kan ti la a phun ka tam tuk ca kan ti. Zei kan ti la kanmah ton ning deuh kha tam deuh cu kan chim ko la la mu. Midang ton ning cu kan theih vi tuk lo ruang kan ti. An thih cem caan hi cu kan van chiat i alṭhi atu ka timi pi rai kan i mih caan ah khan cun an thi bak ve ko. Mah khi cu an hmet lio khan pi rai mih khawh si lo. An ngen hnu a si. A fawinak chim ni 30 le ni nga ni 40 khin an i mih ahcun pi rai kan i mih tawn. An khi an no lio khi pi rai mih theng lo. Le khi khi bantuk pi rai kan i mih caan ah khin an thi duh ngai. Pakhat cun an thih deuh tawnnak a ruang bak pakhat cu ar ngenmi kan caah han cun zei kan ti la a linh tuk caan kan ti la cu te khua caan a van linh tuk caan i temperature 102 te na 103 te van phak i kan ar pawl ni 50 le na ruk ni sarih ni riat na an si cang ahcun zei kan ti la zei tluk khusia kan pek hna zong a chei tuk a chei tuk ve hna lo le kan bantuk caan kan thi duh ngai fawn. Cun a pathumnak ah zei kan ti chunglei in an rawl pakhat kha an pek mi hna ma mu habitat an ti le an thau deuh ruang hei tim tuk zong khin an thi an thi ve theu tawn. Sinain khi bantuk nak a biapi deuh mi cu alṭhi le alṭhi kan i mih caan le atu khua caan mu weather ruangah khin khi bantuk caan khan tam deuh cu kan ton caan deuh a si an thihnak cu. Si. Si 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 sa van fiang tuk. Kan lawm tuk hringhran. Le zuat e i arin kan cawk tik ah hin te mu nangmah nih kan cawk ah hin cu thei har bak na timi a man kong zong a cunglei kan van hal men khan a van pehtlai pa ko na khan cawk keimah tahchunhnak keimah nih arin cawk ka timh tikah khan mi cu a tlangpi in a man tluk hi cu na zoh a hau na timi te kha mah ka te kha nangmah nih ruahnak na kan cheu ko hnga maw arin cawk duhmi ca khan? Cawk a duhmi ca le a caw sami kong hi kop hnih ka van chim lau te ruang cu cawk a cawk nak di ko ka cung le khan van chim pa di cang le mu tu arin kan cawk tikah arin kan num tikah zeidah a har deuh tiah keimah ka ruah ning khin ka van chim ala te a cawk ning kha cu tampi kan van chim cang i kan cawk tikah zeitindah kan ṭhut dir la timi kong ah hin keimah nih kan hmuh ning ti ahcun nawl kan ngeih a ṭha cem tiah ka ruah. Nawl kan ngeih ka ti tikah kan kan fil men he ma kan bot te he ma kan company mu pana bia Tyson kan si hnga. Tyson ah khan bot an um, ma hnu ka tang deuh an um, ma hnu a tang deuh an um, ma hnu kan film kan mah zohkhentu kan mah rin hong lamang mi pawl ko ti la cu te khi hna pawl he rian kan ṭuan ṭi tikah khin pakhat tak ah nawl ngeih ṭha cem tiah ka ruah. Nawl ngeih cu Bible ca nawl ngeih ca kan thiam si le ti. Mana bia kan pu le nih kha hitin hitin rak thil rak tuah u kan ti ah kan cun a kan ti ah kan cun okay ti tuah khawh kha zuam ko hna usih. A si lo i a khen te khen te khen salo hiti hin hiti hin si ti kan mah idea tam tuk kan chuah kan cun kan pu le zong khi i dawtnak kha a zei kan ti a cat te kho mi si. Ka ca ka ca khan a zei kan ti a hat bik tiah ka ruah cu communicate ah khan kan pu le rualrem tein rian kan ṭuan ṭi khawh i rualrem tein zei kan ti kan ṭhut dir ṭi khawh ahcun Zei tuah paoh a nuam. Kan nar chiat zong a nuam. Kan nar ṭhat zong ah kan a nuam ka ti la cu te. Ka ca khan a si khawh ahcun arin a zuami paoh nih hin thei usih ti ka duhmi cu keimah pumpak ruah ning maw kan pu le nawl hi ngai ko hna usih. Kha macun rak tuah an ti okay ka tuah la aw ka thi khawh deuh la okay zek zaangfah na thaizing thaizing ka tuah ko maw macun macun rian ka nei ta le te ko hna usih la tuah kan timi kan duh lo i te ko kan el tuk hna kan cun kan cung khin dawtnak an nei ti lo. Kha caan cun kan dawtnak an nei ti lo zeidah a ra phi chuak ti cun cunglei ai kan kong lam an va chim tikah khin kan kong kha ṭhatnak an chim ti lo. Chiatnak an chim cang. Chiatnak an chim ti cun company nih khin a kan zoh cang. Khi hna khi khi arin khi nawl ngai lomi an si, amah duh pawl thil tuahmi si ti bantuk maw? Khi bantuk khi a kan dingmi khi a ṭihnung ngaimi si rua tiah ka ruah. Kha tikah khan cun zei kan ti la kan company he lungṭha lo kan um ah khan cun hawi ar pek tluk zong ar kan kan pe la lo. Mana bia a ani ka ceu nawl ngai lo sa ar chia deuh va ting ko hna tu a kan ti khawh mi si si lo le a dang cu au ṭha ma khan thui au ṭha ma khan kan i duh le tri wi zong kan au ṭham tar khawh mi si. Ka ca khan a tlangpi ka tuah ka van chim duh mi cu nawl ngai tein hmun khat te ah rian ṭuan ṭi khawh hi pakhatnak ai zuam hna si la a caw ding mi zong nih kha kha kan cawk ahcun kan pu le tang te nawl kan ngai la kanmah duh paoh kan um lo timi thinlung kan neih ah khan cun company zong na lawm hrim. Cheukhat cu kanmah hi kanmah aa rin pe si cu. Freeman sawsawh an si anmah cu zeihmanh an thei lo. Kanmah aa rin si million million in kan cawk mi si timi kan lungpuam sual i kan bia ṭhalo khi kan chim sual i bia ṭhalo na kan ti sual nak kan cun kha kha kan bia ruang khan kan contract piat kho. Company kan hmuh thiam kan contract du tik pa kan phiat kho. Contract an neih ko zong khan kan chim ning na um lo cun contract na phiat na timi right an nei cu. Ka ca khan a caw ding mi zong si a caw sa mi zong si law company he rian kan ṭuan ṭi nak ah hin nawl ngai te nun hi ka cu number one si ko rua tiah ka ruah mi si. Keimah ka hmuh ning te. Ya contract phiat kong ah khan te tahchunhnak ah Simon nih khan contract an phiat hna selaw ar ar an pek mi kha an phit hna selaw tahchunhnak khat lei Tyson kan ti la cu te Tyson ah khan te nan konglam hna kha an va chim sia maw cun anmah nih khan te an cohlang hna hlah selaw bank i rak cawimi phaisa kha ma ka khi te zeitin dah an zaangfah hna la maw zeitin bank ting timi khi zeitin dah a um khawh ti te kha. Si vai Company pakhat nih contract a kan piat a kan phiat ahcun Pathian dawtnak kan tong rori lo maw na kan mah vision kan hei ruah ning kan hei hmuh ning a maw company pakhat nih contract a kan phiat ah hin cun company dang kal khi a har ngai. A harnak ding ruang an thei dih. Boss te paoh nih thei dih company hi zei ruang na phiat a kan ti ahcun kha chim ngai lo atu ka tu ni nawl le ruang ah sia kan cun company dang zong kha kan la duh lo khomi kan si cang. Fiang ko te ko. Le a kan phiat hlan tu cu contract um ko bu du dah pok kan ṭhia kho. Right kan nei. Na bia Simon kan zua kan du Tyson kan ṭhia ko la. Tyson kan chot na la a nama company ah zuat kan du kan ti cun kan ṭhia kho ko. Right kan nei ko. Le amah bu tu cu a ruang tampi ruang i a kan phiat cangmi khi cu zei kan ti la khi ka dang ṭhia kha a har ngai cang. Har ngai la tiah ka ruah. A har ngai cang kan ti tikah a tuah san kan lo la mu. A har men la a ruang cu oh kan credit card ban cang cu zei ruang na kha pa kha nan company na chuahnak si tiah cun nangmah zong hei tuak ko mu. A hi pa cu na bia keimah ba si tan la tu peng cu chim ngai lo mitin mitin tuah kan ti nih an tuah lo ruangah contract a kan pe duh ti lo a kan ti kho cang caw. Kha tikah chim ngai lo mi pa i kanmah nih kan lak la ti kha minung le sining cu har ngai cang cu mu. Ka ca khan kha zawn ti kha cu zei kan ti la atu tuan deuh ka chim i nawl ngeih kha kan a cawn ahcun thil pakhat khat an nawl ṭha te kan ngaih ko na bu hna i rian kan ṭuan ṭi ko bu i zei kan ti la kan busy na tlak ruang ruang ma pakhat ruang i a kan phiat ah kan cun ṭha tein kan kan chim khawh ko hna. Kan ṭhial kho ko la amah zong theih thiam la. Cun bankrupt atu i bank kong na van chim mi ah khan kan tong rih lo nain contract bak kan a kan phiat i khei ka hmanh ah kalnak kan neih ti lo ahcun bankrupt bo he si ko. Bankrupt bo khi si ko. Keimah ka hmuh ning ah mu bankrupt bo khi si ko le kan vawlei le kan aring kha bank nih an ti zong cu um sawh cang bill na kan pe kho ti lo caw. La cozah lei hna bawmhnak na kan ngah hnga maw? Kha bantuk phiat mi cu a ruang khi a siok ngai ding khi si kan ti la cu ti. La kan ton rih lo ca khan khi cu cu bak cu ti cu kan chim kho lo ca khan a fawinak chim a tlangpi a tlangpi vuak in chim ka duhmi cu bankrupt kha aa khet ko cang kha bantuk i kan ton sual ahcun bankrupt zong hei pom awk kha si ko cang tiah ka ruah. Si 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 van fiang ngai kan lawm tuk hringhran. Ban pe ko si law, man kal ko si law. Nang hi teh arin kha dam tein um ko ahcun arin hi nangmah nih planning na hei nei la lo mu. Zei can ka tuah la ti teh nangmah nih siman king hna ruahsam hna na ngei maw dam tiam la tuah piang hmun ai tim rih ko ti te kha tawinak va kan chim kho ta lo. Si arin ka rak hon ka hin ka fapa te hi thlakhat le cheu lawng si rih lo mu. Ka fale zong ka tim hna cu kum nga ka dum hna la kan kir hna la tiah bia ka rak kamh hna anu he. Le ka fale nih khin tu hi kum thum ka dum cang le ka pa hi tin ti khi an ka hal tawn. Le keimah atu i ka plan hi ai thleng dih mi le ka rak hon lio i kan i timhmi kha atu pakhat i timhmi um ti lo. A ruang cu mana bia kum nga um si law kan arin zuar u si law ka dang va kal u si law ti kan hei tuah ah khin Uarhau rian kan ṭuan ṭhan te cun kal kho ti kal ka huam ti la lo ka huam ti la lo ruang cu um fawi tuk kan um cang te ka khin ti he mah bu cu kan va kal i Pathian nih thua kan chuah i tlawmpal te duhdim deuh in a nung kho ding min dirhmun ah kan va dir ah ka kir zong kan kir ko hnga asinain atu keimah planning te ahcun limit ka nei lo limit ka nei lo ruang cu Kannih cu Khrihfabu zong kan dir cang tikah khan a hmunkhat te ah tete hin kanmah Lai miphun Pathian kan thangṭhat ṭi kho. Tu tik poah ah kanmah rian te kan ṭuan ṭi kho. Kan duh kan herhmi poah sizung le ei le din le ve zong kan kan pawng kan kam tiah um di ko ca khan te ai khat cio ko ti rua tu ka ruah le zei rua van chet van chet kan ton lo han cun keimah family plan in cun khika khika ti cu sawhkhimi ka nei lem lo ti kha van leh ka duh cun a tam u cu arin atu i kanmah hlan de um sami in van la ta ning lo kan theih mi hna dong khat hnih dong li ngai te ko sile maw arin a zuar i a kirim hi an tlawm ti la an tlawm ti la i vei a ruang cu homan kan va thei hna lo maw sinain arin a ummi kum li kum nga van um van zuar a dang chaw tha tha dan chaw tha mi tu kan tam ngai kan tam ngai mi hi hi ru tu zong kanmah lei zong ka hei chim pala bang la chapo patak in kanmah kan chak te Missouri um hna zong khi a tam mun cu ka lei arin zo min tam ngai a ruang cu an zuar le chung ka tim ti la an tim ti lo an zuar le a kan sat lei ma Oklahoma lei ma amma umnak ama arin tha deuh kha an zoh cio hna Khate ah khin zeikan ti la a tam u cu zakhat dah 90 nih cun ka chung kir an huam ti lo dah tiah keimah an ka hmuh. Hika te i tangka tlawmpal thong sawm ni thong sawm te van nei i mu a rin dang te van cawk ṭhan te rian van ṭuan te zaang dam te mu pawi cawm ko ṭung hnangam te na independent taktak kan um ve chaw. Khate ah khin a tangpi keimah ka hmuh ning cu zakhat le 90 hin cun ka chung kir an huam ti rua lo. Pakhat pahra ne cu kir zong huam ti ko la minung kan si ca mu. Keimah planning ah khan cun plan ka nei lem lo a ti hin Bawipa damnak an pek pa cu ti um peng zong a poi hme maw ti khi keimah ka innchungkhar le ka family sin ti si ko. Siseh siseh kan lawm tuk hringhran. Atu na van chim khan cun huam tiang poh hei tuan ding pungsan si lo mu. Khoika um poh khan rian tuan lawng te va si ko le mai kai ko ah khan cun hei tuan peng ding kha va si ko ti kha na van kan le duh mi si le kai lawm tuk. Le mipi an kan zohtu nih khan mu arin cawk zong kha a dot thlat cuahmah mi zong cu um peng khawh si tikah khan nangmah nih khan a herhmi va ca kha va kan nei kho ta law nan cawknak ding kong ah khan arin cu nangmah ṭha tein tuahmi na si cang. Cun license zong ṭha tein a neimi nan si caah khan arin cu caw ko u na hei ti maw cun nan cawk lo zong a poi lo ti khin va ca pungsan khin va ser hna van chim ding khin na kan nei ma? Si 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 tampi ka lawm si a donghnak ah biacah na van ti tikah khin ti zeikan ti la mi lungchuak lo pi hna kan chim sual zong khan a zohtu zong nih rak kan ngaithiam te u law pakhat le pakhat kanmah kan feeling kan thinlung te a chim ve ko ti tu khan rak kan ruat thiam te u ti kha pakhatnak ah nawl ta hna ka van duh hna le arin kong deuh kha a si ko caah khan a kan zohtu zong a si kho deuh paoh nih hin cun arin cu keimah pumpak cu kan forhfial ko hna. Kan forhfial ko hna. A ruang cu US te freedom kan timi arin lawng si tiah ka keimah cu ka hmuh. A ruang cu tuan deuh i ka rian ṭuannak nak hal bantuk zong khan Warhau zong ah Pathian a ka dawt le caan saupi rian ka ṭuan. Cun a min men zong supervisor dirhmun kan ka hei dir ve tikah zeitluk hmanh in supervisor kan si kan ti zongah vote kan nei peng caw. Vote ke khi zei kan ti lah mi kut tang peng khan rian kan ṭuan. Mi kut tang peng rian kan ṭuan te khin kan free kho lo cun le nazi kha punghman in a kan ti ning peng rian ṭuan hau cu. 10 o'clock na not la 10 o'clock phak hau cu. 8 o'clock a not la 8 o'clock phak hau. 8 to 5, 10 to 11, 10 to 6, 10 to 8 timi tet mi chungah khin rian kan ṭuan peng te khin zei kan ti la zeitluk in kan rian ṭuannak i supervisor dirhmun position kan dir hmanh khin tham ne kha kan uk tuk. Tham ne kha an uk tuk tiah khin family he zong in duh tawn caan kan hmang kho lo. Cun appointment kan neih caan zong khan duh paoh kan kal kho lo. Ṭha tein vacation nan lak hau, silole absent nan lak hau, call off na tuah hau hi ti bantuk kan dir peng cu mu. Kha te ah khin aa rin tu cu kha bantuk kha a si bak ve ti lo kan free tuk ve. Kan duh tik paoh ah appointment nai pe nan duh duh tik paoh kan pe ti si ko. Nan mah nan man ca appointment kan pe kan ni cu okay si ko kan ti cu ruang cu tun ka ti bantuk khan a caan ah kan tlaih lo tikah khan pahra appointment kan nei sila zingka pasari a ring in kal ko cu le 12 ah appointment kan nei sila kan duh le kan vei 12 hlan ah kan lim la kan ti le rian rak kan van ṭuan le kan dim kan kal kho. Khi tikin sile a ṭham nih khan zei kan ti la a kan free tar tuk tikah khan a si khawh ahcun a caw khawhmi dirhmun ah cun pei cawk bak ding si ko tiah ka ruah. A ruang cu kan i kaih len lo kan ti zong ah zei kan ti bil ti ṭha ti kan i pek khawh kan paw ti kan i cawm khawh i ti zei kan ti la thong hnih thum te kan bank ai um zong khan ha ngam tuk ha ngam tuk ṭha tein mi le kheih le kan nei ve mu footstep dum zong footstep ai khawh su footstep sok khawh si khun jim bi di um di bi ko a ca khan me le kheih hna kan neih tikah khan kan dam lo caan la ve zong khan zei kan ti laklak kan van pe le hospital emergency du tik kan kal kho a free si ko tamu cu mu warehouse de kan tuan cun mi le kheih kan mah ti kan chok cho a kan phet kan kal 85% nong a cover le 50% kan man kan liam hau ka ca khan a thet na de van tu han cun zei kan ti la kan dam chung le kan pawcawmnak hi tu han cun a ṭha ko a ṭha bak tiah ka keimah cun ka hmuh a ruang cu hi tluk in kan kan family life ah kan duh ning paoh hmun kate kan ṭhutdir ṭi khawhmi kan um ṭi khawhmi le dia kan ṭuan ṭi khawhmi dam chung cu hinak nuam cu um hi maw cuah cun a kan zohtu mipi zong nih aa rin cawk a duhmi nan um ahcun zei kan ti la cawk ko u ti phan tuk ding si lo Laimi cu zei kan ti la minung dong khat nih kan tonmi pakhat khi fak tuk ngan van chim tik cun cu tulio lam cu new change tikah zei kan ti la kan kan ṭih tawn ma kha sinain a tongmi kong lawng kan ruah ahcun kan ṭih ko la a tong ve lomi kha kan thei ve ti hna lo caw ca khan ṭih tuk ding si lo amah tu cu atu ka cunglei kan van chimmi a herhmi tete tu theih a hau kan timi ti tu kha cu a si khawh chungin theih i hngalh le fiang te kan hngalh hnu lawng khan thil kha kan tu a ṭha ti kha ruah ca khan a kan zohtu mipi zong nih zei kan ti la cawk nan duh khenh cawk hna nan duh ah khan cun i tim cio ko u a dang um sami caw sami zong kha atu cu Laimi tampi Pathian nih thluah kan chuah ko cu le ca khan zei kan ti la ti ti tuk ding um lem lo cun tlawmpal te balhei ah van kal ning law a mithar ca si ko la ca khan te a kan zohtu ca si ko ca khan te cu hlan ah cun aren kan mah hna kan rak cawk ahhin cun kan pawng ko mah bawmchan tu kan neih lo te khan zei kan ti la kan si rak kan si rak vang ngai computer tong kan thiam lo ar zeitin dah um timi ruah kan hnge lo kan mah cu bak kan che kan mah vei bak kan vai asinain atu ah cun Pathian nih thua kan chuah le kan umnak paoh Laimi kan um dih cang arin an zuarnak paoh Laimi kan um dih cang ka ca kha um sami nih kanmah Lai holh tein fiang te i chim khawh dih cang i bawmh khawh dih cang a hlan kanmah hna hi ka arka se kan um lio tu cun aho hmanh bawmtu kan nei lo ti khan zei kan ti la alam zan ni alam au na kan ko reliable ko hna cu a siamtu ko hna cu la tangka tampi double ang chat cu a ruang kan theih lo ruang tuk ah khan mu le kha ca kai chim na atu cun zei tin pakhat alam au zong ah khi ka alam au hi tin thla a si tin ka tuah la ti kha kan pawng kan kam te a hal ding mi kan tampi cang ka ca khan ti ding si lo ti ding si lo a zei paoh khi zei kan ti la i bawmh chenh khawh le kan ruahnak kan thinlung kan zong ve te kan thazang zong khin ai bawm ding lawng te zong kan si ca khan cu a bawm ding zong cu kan kan kalnak ko lai mi kan um cang caah hin atu e mah hnu pin lei arin cawk duh mi hna kan um sual cun an van that cang tiah ka cin ka hmuh ruang cu an lungre theihnak ding um ti lo ka lai holh tein a thiam min lai mi Pathian nih thluachuah tampi a kan pek cang ti kha cah le forhfial zong ka van duh ta mi hna si. Siseh kan i lawm tuk. A dongh tiang nan kan zoh ca khan kan lung ai lawm nan fiang cio la ti kha kan zum. Arin cu a tlangpi khan nan cawk khawh cun cawk ko u. a sung lei nak khan cun a miak lei deuh kha tlawmpal cu a kal ko ti kha a van chim deuh mi si caah khan nan van fiang cio nan van fiang cio lai ti kha kan zumh. A dongh tiang nan van kan ngeih caah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei ah kan i tong ṭhan te hna la. Nan dihlak bye bye hna u law. Si.